Jadi karik ita-boot sira-nia profesora ruma, ou karik ita-boot sira ko'alia ba mestradu, ita-boot sira-nia dosente uluk universidade sira-ne'e, ou ita-boot sira esperiénsia servisu ona, ne'ebé rekomenda ita-boot sira, ita-boot sira bele prepara karta ida-ne'e. Depois, ita-boot sira seluk, iha detalle iha slide tuirmai, nia sei esplika hanesan. Nia sei presiza mós ita-boot sira-nia rejistu kriminál, criminal record, hanesan kelakuan baik, hanesan hatene liu hodi kelakuan baik ne'e. Ida-ne'e, depois ita-nia atestadu médiku, buat sira-ne'e, ita presiza prepara hotu. And buat sira-ne'e hotu tenke ho lian inglés. Dokumentu sira ne'ebé ohin ha'u temi ne'e, ita tenke prepara translate ba iha língua inglés. Ne'e ita bele aplika. Depois, ita-nia aplikasaun sira-ne'e sei prosesa husi Embaixada Xina iha Timor. Ne'e sei prosesa husi Embaixada Xina. Ok. So, ida-ne'e, ida-ne'e mak hanesan aplikasaun ne'ebé nia oinsá atu aplika, agora ida-ne'e, oinsá ita atu aplika iha bolsa estudu. Bolsa estudu nian. Ne'e nia hatete katak hanesan ohin ha'u temi tiha ona. Primeiru ita tama iha website, karik ita-boot sira bele haree website mak ne'ebá, karik ita-boot sira ladún haree hetan karik. Oh, haree hetan. Sin. Depois, hotu iha website ne'ebé ha'u temi, ita sei kria ita-nia account. Ita kria ita-nia account, ita bele link ho ita-nia númeru telefone, ita-nia aman nia naran, pokoknya rekerimentu saida iha formuláriu laran ne'e ita preenxe ne'ebá. Depois, ita enxe hotu tiha, ita mós hili ita-nia programa, ohin ha'u dehan ne'e. Universidade tolu ne'ebá ita halo selesaun, ita tau ita-nia field, ka ita-nia área ne'ebé ita hakarak atu estuda, ita hotu iha ne'ebá. Hotu tiha iha ne'ebá, tuir fali mai, dokumentu sira ne'ebé temi, hanesan ohin ha'u temi liu tiha ona, ita mós presiza submit ida-ne'e online. Jadi dokumentu ne'ebé ita-boot sira prepara ne'e la'ós de'it hard copy, maibé scan mós tenke iha. Para ita sei update ida-ne'e iha sistema. Iha ne'ebá saida, application form, update iha sistema. Depois hotu tiha, application sira ne'ebé ita update iha sistema, mak hanesan ita-nia academic transcript, transcript akadémiku nian ka ita-nia nilai lapor, ita-nia sertifikadu, ijazah sira, ita-nia study plan. Ita-boot sira hakarak estuda iha área ne'e, tanba sá mak ita-boot hakarak estuda ida-ne'e, ita-boot sira tenke hakerek study plan. Razaun tanba sá ita-boot hakarak estuda foti área ida-ne'e. Ne'e tenke iha. Depois hotu, hanesan ohin dehan recommendation letter, saida, atestadu médiku, depois non-criminal record, depois RDTL, ita-nia eleitorál, ho ita-nia commitment letter ne'e, ba iha S1 sira. S2, iha CSI mós, iha be bolsa estudu nian mós presiza, maibé iha bolsa estudu balun hanesan ida tan naran MOFCOM, ne'e mós bolsa estudu ida husi Xina hotu. Ne'ebé oferese hotu husi governu Xina, maibé mai husi Ministériu Ekonomia Komérsiu nian. Iha ne'e nia ladún presiza commitment letter. Maibé ba ita-boot sira ne'ebé hakarak aplika iha CSI ka governu Xina nian, hanesan ohin temi ne'e, presiza commitment letter. Commitment letter ba saida, ita-boot sira hakarak hakerek hanesan promete katak ita-boot sira komitmentu duni tuir bolsa estudu ida-ne'e, se tuir regulamentu saida de'it maka bolsa estudu ne'e hatete ita-boot sira halo katak hakerek hanesan komitmentu ida ita-boot hakarak tuir, ita-boot sira tuir regulamentu, se eskola ho di'ak, se pokoknya la sai husi programa ne'ebé ita-boot sira hili ona. So, iha ne'e, depois, dokumentu sira-ne'e ita-boot sira submit online tiha hotu, ita-boot sira sei print fali dokumentu ida hard copy ne'e iha ona, ita-boot sira print fali hard copy ne'e, application form ida print online ne'e, ita-boot sira download sai tiha, kuandu susesu ona, download sai tiha. Download sai hotu tiha, ita-boot sira lori application form, dokumentu sira ohin ha'u temi ne'e, ita-boot sira hamutuk tau iha mapa ida, lori ba ita-nia Ministériu Ensinu Superiór, ita-nia Ministériu Superiór Edukasaun nian ne'e, ita lori ba hatama iha parte parseiru kooperasaun nian, ou FDCA. Ita-boot sira print ninia formatu application form kona sai, nia sei tau tick hotu ona, berarti dokumentu sira ida be ita-boot sira hanesan ijazah, transkrip sira tama susesu ona. Entaun nia tau tick, tick iha ne'ebá ne'e automátiku. Misalnya automátiku nia tick tiha. Ne'ebé kona sai mai, kompletu tiha, ita-boot sira hetan attach hard copy, lori dokumentu sira-ne'e hotu ba iha, iha hatete katak ita ohin sá ko'alia ne'e, dokumentu sira-ne'e hotu ita bá halo submission, ita bá halo, ita bá hatama iha ita-nia be Ministériu Ensinu Superiór, Partnership and Cooperation mak FDCA ita-nia. Depois sira-ne'ebá nia hatete katak, asal iha ne'e ita-boot haree, ha'u tama iha klaru ne'e, ita-boot haree karik nia hatete dehan online registration ne'e komesa husi November tanggal 14 to'o Desember tanggal 31. Depois, ita sei hatama ona ba FDCA, nia sei halo review iha Janeiru tanggal, oh, ne'e ida ninia be hard copy ne'e, ita sei hatama husi Janeiru to'o, Janeiru tanggal 2 to'o tanggal 13. Jadi, hanesan ninia online nian ne'e, nia loke uluk, website ida-ne'e nia loke uluk. Ne'ebé ita-boot sira tenke hanesan hadi'a follow Facebook ida ohin hanesan embaixada nian, alumni nian, para ita-boot sira bele aplika ona online. Tanba nia aplika iha modelu rua. Ita submete online, ida hard copy ba iha embaixada, ba iha Ministériu Ensinu Superiór. Depois, ohin hanesan ohin maun sei esplika katak, bolsa estudu ne'e kan iha modelu full scholarship ho parsiál. Depois, iha mós modelu ita aplika direta ba universidade, i ida ita aplika liuhusi sistema ida-ne'e. Jadi, bainhira ita tama website, ita sei ema antes ita-boot sira be fill be application form, application form ne'e, nia iha ne'ebá, nia iha type A, type B. Iha type A ne'e saida, type A ne'e, ita-boot sira aplika direta ba iha universidade. Katak ita-boot sira aplika direta ba universidade. Depois type B ne'e, ita-boot depois aplika tan ba iha ita-nia edukasaun, tanba ita-nia ne'e mak sira halo review. Hanesan ne'e. Depois, iha Xina, bolsa estudu ne'e, selain ohin hanesan agora ami mai aprezenta kona-ba Chinese Government Scholarship, nia la'ós de'it Chinese Government Scholarship. Nia iha ohin hanesan dehan MOFCOM Scholarship, no mós iha kada universidade nia fó bolsa estudu tan. Maibé nia la modelu, iha, karik bolsa estudu, universidade mak fó bolsa estudu, nia la'ós hanesan ho China Government Scholarship, nia diferente maka nia iha universidade balu, nia fó osan hanesan living cost, nia fó osan hanesan ita, ohin dia karik ita masih sira ita han, nia fulan nia, nia fó. Maibé balu la fó, maibé balu la fó, balu nia fó de'it maka nia selu eskola de'it, ho dormitóriu ita-boot sira hela. Maibé han hemu nia la cover. Ne'e depende bolsa estudu ida-ne'e ba iha universidade. Ne'e la'ós ida governu. Jadi, bolsa estudu ba Xina ne'e barak. Ne'e, atu hatete katak nia ne'e ba iha modelu hira kedas. Depois hotu, nia prosesu review, mak ohin hanesan hakerek ona iha tanggal sira-ne'e, ohin hanesan hatete tiha ona nia loke iha November, fim do mês. Depois hotu, nia halo review iha awal bulan, depois nia sei submete ba iha embaixada, iha Janeiru dia 18 até dia 19, iha ne'ebá, embaixada sei halo review, embaixada sei bolu iha ne'ebá. Hanesan ohin eligible kandidatu maka saida ne'ebé bele aplika mak saida, ohin maun esplika klaru tiha ona katak ema tenke rai ne'e puru, labele xinés, depois ho kondisaun ne'ebé di'ak, sama-sama tenke kondisaun di'ak, tanba ema hakarak ita atu hala'o ita-nia estudu iha ema nia rai ne'e ita labele moras. Tenke hanesan ema hakarak katak nia fó, nia hanesan buat ida karik nia investe ita ne'e to'o susesu, to'o ita remata, ita labele moras para ita pae karik. Maibé sira sei rekere ita atu halo physical test ne'e, sei ita-nia, apa, tes kesehatan ne'e kompletu. Kuandu ita teste ne'e, ita aplika tiha, ita to'o ema nia rai, mas sira selu ita teste. Ema hakarak ita benar-benar sehat no bele hala'o estudu iha ne'ebá. Tanba iha ne'ebá kan ita sei hasoru musim ne'ebé la hanesan, diferente dari Timor. Iha ne'ebá ne'e sira iha, sira weather ne'e sira-nia, hanesan cuaca ne'e iha haat, iha malirin, iha spring, iha summer, iha mós autumn, iha tahan sira monu. Ne'ebé ita-nia isin tenke adaptasi, tenke sehat duni mak bele bá tuur iha ne'ebá. Depois hanesan ohin maun Romário esplika ona katak, bainhira ita bá hala'o estudu iha ne'ebá ne'e, ita tenke, buat hotu-hotu sei estuda ho iha xinés. Buat sei estuda ho iha xinés. Maibé, lalika ta'uk, tanba ita sei tinan ida atu aprende lia xinés. Ami mós uluk kuandu bá, ami la hatene liafuan xinés, nusá ida de'it la hatene. Maibé ami to'o iha ne'ebá, hanesan fiar katak ita ema Timor ne'e, ita boot ho multilanguage, hanesan ita ne'e boot ho língua ne'ebé diferente. Ita la presiza bá eskola bahasa Indonesia, maibé ita bele hatene bahasa Indonesia. Ne'ebé ba iha Xina, ha'u iha Xina ne'e, hanesan irmaun Romário dehan, fasil ba ema ne'ebé estuda, ha'u mós labele dehan katak nia fasil tebetebes. Tanba Xina ne'e difisil. Hanesan irmaun, maun Romário hatete. Liafuan nia selain nia la iha alfabetu, nia la iha, Xina la iha alfabetu ABCD, nia la iha. Nia ó hafa de'it. Nia karakter, atu hakerek hanesan ó hafa, karakter ne'e lee hanesan ó tenke hafa. Nia la iha alfabetu ne'e, nia lee ba, be, nia la iha ida-ne'e. Jadi ita hafa de'it. Depois nia hamutuk 80.000 kata. 80.000 kata. Nia totál alfabetu. Ne'ebé ita atu bele ko'alia. Atu estuda 80.000 atu hafa iha fatuk laran ne'e la'ós fasil. Depois lain nia kata-kata ida-ne'e, nia mós iha tan tons haat. Tons haat, karakter ida-ne'e, nia hakerek hanesan ne'e, nia lee, nia iha pinyin, pinyin hanesan ita bele lee. Ita lee, ambil contoh, nia lee, ita lee ida-ne'e xiang, nia lee xiang ne'e artinya ita saudades, por ezemplu. La'ós saudades, artinya, ya, saudades, xiang ne'e dehan saudades. Hanesan ne'e. Maibé, kuandu nia forma fali ba fraze, liafuan ida xiang ne'e bele sai fali seluk. Mas, por ezemplu, 你好, 他很想, ne'e katak imi rua foin hanesan. Jadi xiang ne'e la'ós katak saudades, nia ne'e, nia dehan katak hanesan fali. Jadi, Chinese ne'e la fasil ida, atu ko'alia ida-ne'e katak nia la fasil. Maibé hanesan ha'u dehan katak ita ema Timor ne'e, ita matenek loos tanba ita moris mai ne'e, ita la presiza estuda língua ida-ne'e, mas ita bele hatene. Ne'ebé ha'u hatene hanesan, ita bele hela ho lian xinés ne'e, ita bele hela. Ne'e? Oke. Ami bele, ita-boot sira pasti bele. Maibé, iha universidade balu, hanesan ohin Romário dehan, sira iha toleránsia ou sira iha dosente ne'ebé gradua husi nasaun hanesan iha Amérika, iha ne'ebé-ne'ebé, sira mós hanorin ho lian inglés. Sira haree ita international student barak, entaun sira hakarak hanorin ho lian inglés. Ne'e iha, maibé, ne'e sorte de'it, la'ós universidade hotu-hotu aplika ida-ne'e. Depois ida-ne'e, hanesan orsamentu ne'ebé bolsa estudu fó ba iha ita-nia universidade pa 1 tahun, sekali setelah semua ita-nia universidade. Memang ba iha undergraduate nian, montante hanesan ne'ebá, depois mestradu, doutoradu, no mós ita-nia kustu sira depende ba ita-nia área de estudu. Iha parte medisina nian dala ruma nia kustu bele boot liu. Maibé, ita-boot sira tenke hatene katak osan sira la'ós manda direta ba ita. Sira manda direta ba ita-nia universidade, depois mak ita-nia universidade fahe. Por ezemplu, hanesan ita tenke selu ita-nia eskola, ita-nia dormitóriu, ita hela ba ne'e, ne'e termasuk iha laran. Depois ita-nia medical insurance, ida-ne'e iha ne'ebá hotu. Depois atu karik ita-boot sira hanesan presiza halo peskiza, presiza halo prátika balu sira-ne'e, iha hotu ne'ebá. Depois ita-boot nia osan fulan mós iha ne'ebá hotu. Jadi, orsamentu sira-ne'e, sira sei fó direta ba eskola, ita-nia eskola maneja mai ita. Ida tan, nia mós termasuk ona ita-nia livru sira ne'ebé ita atu aprende iha eskola. Nia mós, orsamentu sira termasuk ona ne'ebá. Oke. So, benefísiu seluk tan ne'ebé bolsa estudu husi governu Xina fó maka hanesan ohin maun sira ko'alia ona katak universidade sira iha Xina ne'e, universidade sira ne'ebé rekoñese iha mundu, katak nia ne'e hanesan, dehan katak one of the best university in the world. Universidade ne'ebé. Hanesan ohin maun prezidente TMT hanesan iha Peking, iha Tsinghua ne'ebé nia tama top 10, iha mundiál nia tama top 10. Jadi, universidade ida ohin dehan 289 universidade, ida ne'ebé terbaik no iha mundu mós nia tama hotu iha laran. Jadi, nia la'ós hanesan universidade ida biasa-biasa. Ne'ebé ita-boot sira karik iha mehi boot, hakarak atu hasai ita-boot sira-nia mestradu, ita-boot sira-nia lisensiatura iha universidade sira ida sira ne'ebá, ita-boot sira bele aplika. Tanba iha Xina iha oportunidade ba ita-boot sira para atu bele eskola iha universidade top-top sira iha mundu. Depois hotu, nia mós fó, saida, nia mós fó fasilidade ida ne'ebé avansadu, fasilidade ne'ebé avansadu. Hanesan iha eskola, iha ami-nia, ha'u-nia esperiénsia, ha'u iha eskola, bainhira profesór hanorin, ujo to'o ona hanesan PowerPoint, buat hotu-hotu ne'ebé hanesan avansadu ona, maibé nia record rasik. Profesór nia la hatene record sira ne'ebé, dala ruma CCTV ou la hatene. Nia record, depois bainhira ita-nia klase hotu tiha, record, buat ne'ebé profesór sei hanorin ne'e, manda fila fali email, ou manda fali website ida, mai ita bele estuda fila fali. Karik ohin klase, ita hanesan buat ida aprende neineik liu, ita haluha tiha buat balun, ou ita ruma kelas balun la fokus karik, nia record ohin hanorin ne'e profesór manda fila fali atu ita bele aprende fila fali tan. Ne'e fasilidade ida ne'ebé ha'u sente bele dehan katak avansadu uitoan. Depois, selain ida-ne'e, saida tan, nia iha laboratóriu ne'ebé buat hanesan avansadu. Livru hotu-hotu ita-boot hakarak asesu iha laran. Sira-nia laboratóriu ne'e bele dehan la'ós uma ida ou sala ida. Laboratóriu iha Xina ne'e mesak building ne'ebé boot-boot. Bele to'o 10 lantai, lima lantai, enam lantai. Ne'e hanesan ne'e laboratóriu. Livru hotu-hotu, ne'e biblioteka, deskulpa, biblioteka. Laboratóriu, biblioteka ne'e hanesan ne'e. Ida biblioteka ne'e hanesan ha'u dehan, nia ne'e la'ós ruangan ida, maibé nia building boot, ne'ebé livru hotu-hotu iha laran, língua saida de'it ita-boot sira hakarak buka iha hotu, ita-boot sira hakarak atu lee saida de'it iha ne'ebá iha hotu. Depois sira fó fasilidade ne'ebé hanesan karik ita bá biblioteka mós ita kontente. Tanba iha meza, ó hakarak lee sambil toba mós di'ak, ó hakarak lee sambil hakilar mós di'ak. Iha biblioteka laran iha buat espasu oioin ne'ebé ita-boot sira hakarak estuda bá ne'e iha. Hanesan contoh, ó hakarak hafal, ó la toba estuda neineik, ó kona estuda hakarak hakilar, hakilar. Entaun iha ne'ebá iha ruangan ida ne'ebé taka metin, ó tama bá, ó mesak iha laran. Ó hakilar sira la rona, ó sorin la rona ida. Ya, iha metodu, kan hanesan ema halo ita hanesan feeling, ita sente hanesan konfortavel atu estuda ne'ebá. Depois, sira tau hanesan sumasu iha rai, para ita hakarak estuda sambil toba, buat sira-ne'e iha hotu. Ne'ebé biblioteka ne'e la'ós de'it ruangan ida maibé building tomak ida ne'e biblioteka. Nune'e mós ba laboratóriu. Laboratóriu mós building bele to'o 11 lantai, bele to'o hira ne'e laboratóriu. Ho fasilidade ne'ebé kompletu, ne'ebé ita-boot sira atu halo eksperimentu ou research ne'e kompletu iha ne'ebá. Depois, tuir fali mai, ohin hanesan ha'u dehan tiha ona teknolojia ne'ebé avansadu, depois tuir fali mai, affordable education and living cost. Hanesan kompara ho nasaun sira seluk, iha Xina ne'e baratu uitoan. La'ós baratu ida-ne'e la'ós hanesan kalkula hotu ba fatin hotu-hotu iha Xina. Hanesan Beijing ne'e metropolitan city, sidade ne'ebé boot, nia karun, maibé nia parte ida baratu ne'e iha saida? Baratu iha ita-boot sira kuandu hela iha universidade, ohin hanesan ohin maun Romário esplika. Ita-boot sira kuandu han iha kantina ne'ebá ne'e, nia folin la karun ida. Nia paling to'o 1 dólar 50 sen ou 1 dólar. Ne'e kuandu iha sidade boot hanesan metropolitan city hanesan Beijing, Shanghai, hanesan sidade boot sira. Depois, saida tan, saida tan mak bele kategoria baratu ba transporte públiku. Iha ne'ebá ne'e baratu tanba sá? Ita hanesan bis, sira iha transporte públiku ne'e, iha bis, iha táksi, iha trem. Agora táksi ne'e karun, normalmente táksi karun, maibé biasa ne'e bis ka, sá bis ou trem. Bis ne'e nia baratu tanba sá? Tanba iha ne'ebá ne'e sira selu 1 kuai de'it. 1 kuai ne'e hira dala ruma kuarta ka 20 sen ou 15 sen ka. Jadi kategoria nasaun tomak, iha Xina ne'e baratu tanba sá, transporte públiku baratu. Depois outro nia trem ne'e bele 50 sen de'it, 3 kuai, komesa husi 3 kuai, depende ba distánsia. Jadi ita kalau sekali sai, ita selu 50 sen baratu ne'e, transporte públiku nasaun avansadu hanesan Xina sira sendiri bele kategoria baratu ona. Tanba bele nasaun seluk hanesan ne'e karun. Jadi, iha ne'ebá ita bele dehan baratu. Maibé kuandu ita-boot bá ba sidade ki'ik sira, la'ós metropolitan city hanesan ha'u-nia lisensiatura eskola bá, iha Anhui ne'e, ne'e baratu liután. Ne'e até han kantina ne'e ha'u bele han ho 40 sen, mas iha 20 sen, mas iha depende ba ha'u. Ne'e baratu liután. Depois ninia transporte públiku mós baratu liután Beijing. Se imajina Beijing ohin ha'u dehan sá be bus ho kuarter, entaun iha Anhui ne'e dala ruma 15 sen, 10 sen. Jadi depende ba sidade ou provínsia ne'ebé ita-boot sira bá eskola. Jadi atu kompara iha mundu, ida-ne'e termasuk baratu ona ba estuda, ba iha moris iha, sá, kompara iha Jepang ne'e karun liu duké iha Xina, ya. Depois saida tan, depois nia bolsa estudu ida-ne'e, ohin hanesan maun sira temi tiha ona, nia fó hanesan accommodation, cover ita-nia eskola, ita-nia osan fulan-fulan, nia cover hotu. Depois, ohin hanesan ha'u esplika tiha ona, ninia hahán, ho nia public transportation ne'e baratu iha ne'ebá. Tuir fali mai. Oke, ida-ne'e mós ohin esplika tiha ona. Depois, saida tan maka oportunidade, ida tan ne'e, iha parte ida-ne'e ka ohin temi tiha ona kona-ba Ita-nia eskola ema paga hotu, ita simu tan osan, buat sira-ne'e. Iha ne'e ha'u esplika kona-ba iha medical insurance. Ita mós iha hotu, nia bolsa estudu ida-ne'e nia fó hotu medical insurance ba ita. Ita eskola ne'ebá bainhira ita moras, ita iha osan ba konsulta ida-ne'e. Ne'e, ita uza medical insurance ne'e ba iha bainhira ita bá halo konsulta sai iha ospitál ne'ebé sai husi ita-nia universidade. Iha Xina universidade sira-ne'e boot hanesan suku ida. Atu ko'alia ka hanesan, boot hanesan suku ida. Ne'ebé building hanesan barak tebetebes, buat hotu-hotu iha laran, iha salon mós iha laran, iha merkadu mós iha laran, iha kios ki'ikoan mós iha laran, iha ospitál mós iha laran. Entaun ospitál iha laran ne'e la hanesan ospitál sira iha, ospitál sira laran ne'e hanesan ita karik, karik klínika sira-ne'e. Jadi iha ema bele bá ne'ebá, bá konsulta ai-moruk sira ne'ebá mós iha. Iha ita atu fó ita-nia buat sira-ne'e ne'ebá iha. Maibé kuandu ita moras ne'ebé sériu, atu halo operasaun, moras ne'e ita tenke sai husi ita-nia universidade. Entaun ita bele uza medical insurance. Maibé kuandu ita uza ita-nia eskola nia universidade, ita-nia eskola nia klínika, ita ne'e la iha kustu, misalnya. Jadi, Universidade Xina ne'e boot, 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 boot iha laran. Iha kampu, iha pisina, iha boot, boot, boot iha laran. Jadi, ita kona-ba estudante nia atividade iha laran hotu. Ida tan atu ko'alia katak ita kuandu iha moris iha Xina ne'e, ita sente ita-nia moris ne'e universidade nia laran, ita bá sai tan, tan boot, boot, boot iha laran. Ita kuandu sai hanesan sábadu domingu, oh, ita bá misa ka, ita bá sorin ita-nia kolega iha universidade seluk. Maibé iha universidade laran ne'e boot, boot, boot iha laran. Ita atu bá hola modo, modo iha eskola mós iha. Ita hakarak olahraga, kampu mós iha. Ita hakarak bá pisina, buat sira-ne'e iha hotu. Jadi universidade ne'e iha mós hanesan kantina, kafetaria ki'ikoan-ki'ikoan, buat sira-ne'e iha hotu. Ya. Depois, tuirmai saida tan, tuirmai oportunidade ou vantajen seluk tan husi bolsa estudu ne'e mak saida. Ita iha job opportunity, international job opportunity. Hanesan ohin maun sei esplika tiha ona. Xina ne'e língua ne'ebé, ita bele dehan língua bisnis, ekonomia mais avansadu segundu iha mundu. Segundu iha mundu. Kuandu ita gradua husi Xina, ita iha oportunidade barak atu bele servisu iha kompañia Xina sira iha nasaun ne'ebé de'it. Termasuk iha Timor ou iha nasaun ne'ebé de'it. Ne'ebé ita bele dehan katak ita iha oportunidade atu servisu iha internasionál, katak ita bele servisu iha Indonézia, iha ne'ebé de'it, ho uza ita-nia saida, ita, selain ita-nia skill akadémiku, ne'ebé ita bele lori ba fa'an, buat seluk ne'ebé, poin plus ne'ebé ita bele uza maka língua xinés. Tanba língua xinés ne'e susar loos ema hotu-hotu bele ko'alia ida-ne'e. Kuandu ita-boot bele ko'alia tan ida-ne'e, ne'e hanesan poin plus ne'ebé ita-boot sei bele uza. Ida tan iha Xina ne'e, la'ós de'it ema hanorin ita ko'alia lian xinés de'it, ita uza lian xinés, ita mós iha matéria inglés iha ne'ebá. Ne'ebé ita bele, sá karik ita-nia inglés ne'e, bele di'ak mós iha ne'ebá. Jadi kuandu ita gradua Xina, ita bele ko'alia lian inglés, ita bele ko'alia lian xinés. Ne'ebé sai hanesan, sai vantajen barak ba ita atu halo kompetisaun ho ema sira ne'ebé, ema sira mundu no mós ema sira ne'ebé gradua husi nasaun seluk. Ya. Depois, tuirmai, ne'e, nia hatete katak, hanesan ita sai degree hanesan business, teknolojia ho international relationship ne'e, ita iha karir ne'ebé di'ak, ne'e? Tanba ita bá, la'ós katak área estudu seluk la'ós la di'ak lae. Maibé hanesan ohin ha'u esplika tiha ona, kuandu ita foti business, business ne'e kan hanesan, sá karik, ita foti business, i business agora ne'e Xina mak domina. Jadi nia hanesan, nia oportunidade servisu barak ita. Depois hotu, relasaun internasionál. Agora Xina ema hotu hakarak kolega ho nia. Depois ema sira Xina, ema Xina, sira bele sai diplomata, sai embaixadór, sira sai ministru, maibé sira lakohi ko'alia lian inglés, sira ko'alia sira-nia lian de'it. Jadi hanesan ita-boot kan hatene ita ko'alia sira-nia lian, entaun sira gosta loos halo kolega ho ita. Katak, oh, ema ne'e, sira sente hanesan sira-nia maluk mai ita. Entaun ita halo hanesan diplomasia ho sira ne'e fasil. Tanba sira sente ita ne'e hanesan sira-nia belun. Belun ne'ebé di'ak. Tanba ita bele ko'alia lian ida hanesan. Depois tan, ohin hanesan, ida-ne'e mak hanesan job opportunity, depois, ohin hanesan dehan learning Chinese ne'e, ida seluk tan, tuirmai númeru 5 mak dehan katak, vantajen seluk mak ita aprende lian xinés. Hanesan ohin dehan ne'e, nia hatete katak Mandarin ne'e, língua xinés Mandarin ne'e, ida ne'ebé ema ko'alia barak. Ko'alia barak iha mundu. Xina nia populasaun ne'e nomor 2 iha mundu. Índia nomor 1, nia nomor 2. Jadi, karik ita-boot bele ko'alia lian xinés, ita-boot bele ko'alia populasaun Sira hanya total 1,4 billion. Ita-boot bele ko'alia ho ema 1,4 billion, baru ita-boot hatene ko'alia nia sira. Jadi, nia hanesan, ne'e vantajen ida ba ita-boot. Ita-boot bele ko'alia ho ema ne'ebé populasaun paling barak nomor 2 iha mundu. Jadi, língua xinés ne'e, nia vantajen ida-ne'e. Oke, depois ne'e tan, Chinese language language scholarship student. Oke, tuir fali mai tan, selain iha ne'e ita mós bele esplora rai Xina. Ita esplora nia liuhusi ita bá haree sidade ninia hanesan fatin turista sira-ne'e, ita aprende sira-nia kultura, sira-nia fatin tradisionál sira ne'ebé ita bele hanesan ita bele koñese tan Xina ne'e di'ak liután tanba sá mak sira ne'e dezenvolve lalais iha 40 anos. Sira ne'e, husi sira-nia istória antigu ne'e to'o iha tempu modernu ne'e, sira halo hanesan sai ida de'it. Halo hanesan maksudnya kaer metin nafatin para sira-nia identidade ne'e labele lakon. Identidade labele lakon. Ne'ebé ema, bainhira hanesan ami ema estuda kona iha área dezenvolvimentu estuda ne'e, ema sempre dehan, ó kuandu hakarak ó-nia rai ne'e dezenvolve, ó tenke hatene ó-nia an lai. Ó tenke hatene ó-nia an ne'e, ó ne'e sé, tanba hanesan Xina mós rai ne'ebé kolonia husi Japaun. Ita mós rai ne'ebé kolonia husi Indonézia ou Portugal. Jadi ita tenke hatene ita-nia an, tanba bainhira ema kolonia ita barak liu, entaun ita komesa lakon ita-nia identidade uitoan. Por ezemplu, agora ita gosta han koto, ita gosta han fik-ropa, ita na'in-boot sira han hanesan ne'e ka lae. Ema Xina ne'e, sira-nia ancient temple, ancient buat ne'ebé antigu sira-ne'e, sira kaer metin atu sira-nia identidade labele lakon. Ne'ebé ita bele aprende ida-ne'e mós, bainhira ita iha Xina ne'ebá para atu ita fila para reflete ita-nia an, ita ne'e hanesan. Por ezemplu, iha Xina ne'ebá sira kada loron boot sira-ne'e, iha han ba sira. Por ezemplu, hanesan loron matebian sira han ida-ne'e, tanba sá mak sira han ida-ne'e, ida-ne'e. Para sira-nia identidade labele lakon i iha signifikadu ba sira. Ne'e. Depois hotu ita bele haree modern city, sidade ne'ebé modernu. Hanesan iha Xina ne'e, bainhira ita husi Timor sai husi Xina, husi Timor ba Xina, ita haree mundu ne'e diferente tebes. Hanesan ha'u konta bainhira ha'u bá Hong Kong Xina ne'e, ha'u hanesan karik, ha'u haree sidade ne'e benar-benar bisa sebut karik ha'u sai husi ha'u-nia mundu. Ha'u ko'alia hanesan tanba buat hotu-hotu ne'ebé ha'u haree Timor, ha'u haree Xina. Xina ne'e rai ne'ebé konveniente, ema bolu, ema bele agora ne'e nia tama ona iha smart country, smart city. Iha ha'u-nia área estudu agrikultura nian, ema bá to'os, ema la bá, i agora mais dezenvolvidu. Uluk ha'u sei S1, ha'u sei haree ema bá to'os ho mákina. Hanesan uza mesin, ema la lee dulu uza mesin. Maibé agora ne'e mesin servisu rasik mós iha tan. Ne'ebé ha'u bele ko'alia, ne'e ba parte agrikultura nian de'it. Nia parte sidade nian ne'e saida mak iha ne'ebá. Buat hotu-hotu konveniente, ita pesan hahán mai langsung ita-nia oin, ita lalika la'o. Ita halo paga, ita ha'u durante Xina, buat ida bele ko'alia ita ha'u nunka kaer osan. Osan tahan, osan besi ha'u, buat hotu-hotu ita fó nia laran. Ou selain uza ha'u-nia liman mós ha'u bele halo pagamentu. Uza ha'u-nia matan mós ha'u bele halo pagamentu. Jadi, Xina ne'e hanesan modelu tebes. Official language ne'ebé, official language ne'ebé, kona aprende ho uluk nia DIT nia. Pronto. Agora, ita ko'alia barak liu, ita matan lutu, ita sai barak, favór ida, hadi'a tiha. Depois ita kontinua. Uluk ami kuandu iha universidade, ne'e? Ami kuandu tama aulas ne'e, ema dosente dehan hanesan ne'e. Ita dada ita-nia be matan lutu mós lakon. Ne'e para ita konsentrasi. Ita universidade, ita hadi'a tiha. Ne'e duni, ita ida-idak mai, kada insan sali mak. Sama ya. Ya. Ida, rua, tolu. Satu, satu. Ini mate guru lalais. Satu. Respeitu ba pró-reitór na'in-rua, ba sekretáriu akadémiku DIT nian, ba mós aluna DIT, ita mós ba maluk sira husi universidade oioin, ne'ebé mak iha ne'e, Antes ha'u hato'o ha'u-nia aprezentasaun, iha ne'e, antes bazeia ba PowerPoint ne'ebé iha, ha'u mós sei ko'alia uitoan, uitoan de'it, tanba ita-nia oras mós la'o daudaun. Ha'u naran Johnny da Conceição, husi munisípiu Lospalos, subdistritu Ituona. Husi Ituona. Ha'u uluk eskola DIT ne'e, ha'u segunda jerasaun ne'e, angkatan kedua. Uluk ami-nia kampus ne'e, sei iha agora ita-nia asrama boot ne'e, ami agora. Difikuldade barak, maibé ohin loron kuandu husi Xina mai, i sei, ha'u kontente. Ohin ko'alia barak kona-ba ha'u veteranu, ha'u mak primeiru ba eskola ensinu, maibé ha'u-nia maluk sira ne'e mós, ha'u bele dehan katak, sira la'ós veteranu, maibé sira hela ensina kleur, sira estuda kleur liu ha'u. Por ezemplu, ita-nia maun prezidente asosiasaun, ne'e, nia foti bachelor degree iha ne'ebá, twice master degree. Ne'ebé nia kleur liu ha'u, ita-nia maun Izidro, ohin ne'e, nia husi S1 to'o ba doutoramentu. Ne'ebé sira ne'e, maske ha'u veteranu, maibé sira-nia nivel edukasaun mak aas liu ha'u, tinan hela ensina liu ha'u. Sira mós esperiénsia barak husi sira. Ohin ita ko'alia barak kona-ba ita iha ne'ebá, nia living condition, living allowance, uluk ami-nia tempu ne'ebá ne'e, ita konta ratusan, agora ita tuir mai ne'e, ita simu ona de'it. Ha'u ko'alia hanesan ne'e, imi hatene. Ha'u ko'alia hanesan ne'e, imi hatene. Xina ho ninia sistema ida polítika ne'e hanesan, ita Timor hanesan. Ita ba moris iha ambiente ou situasaun polítika ne'ebé la hanesan. Ne'e mak karik, karik. Ita tama oportunidade mak moris iha rai ida. Ita mak presiza. Hatene adapta, ha'u hatene. Aprende ne'e, ema dehan katak buat hotu-hotu ita aprende. Maibé ninia di'ak ne'e ita tau ita faz. Buat saida de'it. Ita-nia objetivu ba estuda, ita-nia uluk ita-nia be, ita-nia tempu be, ita-nia tempu de eskola ne'e, dehan eskola ne'e labele hanoin uluk osan, labele hanoin uluk servisu. Mas Xina lae. Ha'u hanoin osan, ha'u hanoin pozisaun, para ha'u butuh ha'u ba. Xina lae. Sira la tau mate, maibé tau ke, sira ne'e. Tanba ne'e mak kompetisaun, ita moris iha ambiente ida, kompetisaun ne'ebé maka'as la iha. Iha universidade, iha liur negósiu, kompetisaun maka'as la iha. Tanba ne'e mak ohin iha ne'e dehan katak, ita kuandu moris iha Xina, ita bele aprende buat barak tanba situasaun reál ita moris iha. Foti ekonomia, foti negósiu, ita moris iha ambiente ne'ebé reál. Ita bele aprende. Fora husi investimentu, polítika, ita bele aprende. Tanba ne'e mak, ita hanesan ha'u meta. I kona-ba ita-nia estudante ne'ebá ne'e, iha ne'e, iha Xina, iha ne'ebá ATS, Association of Timorese Student in China. Ne'e ATS ne'e ne'ebá ne'e, iha provínsia hotu-hotu ne'e, reprezentante hotu unidade la iha. Hanesan mós ami ne'e, naran TLCAA, Timor-Leste and China Alumni Association. Ne'e, ami ne'e unidade la iha. Úniku iha, ita-nia unidade, ami ne'e TLCAA, ita-nia unidade, ami ne'e TLCAA, tanba tamo saláriu ida-ne'e média, tanba tamo saláriu ida-ne'e média. Depois, kona-ba, hanesan ohin dehan, ita tama iha ne'e. Sabe? Nia suporta ba ita nu'udar estudante internasionál. Sira ne'e, por ezemplu, ne'e ko'alia kona-ba vistu. Vistu ne'e, iha ne'ebá, iha kada universidade, international student, department ne'e, ita-nia vistu ne'e, uluk namora. Ema bá, kuandu expire, ema bele ema notifika tan ida antes loron ida, ne'e, ema, ita dehan sira atu husu, ita eskola, ya sira ne'e eskola. Buat hotu-hotu ne'e ema suporta. Ita problema saida de'it, saúde nian, ema tenke suporta. Depois, kona-ba ema merese, ha'u-nia parte mak kona-ba kultura. Esperiénsia kultura. Iha Xina ne'e, iha ne'ebá ne'e, ema 56, la sala 56 etnis. Iha ne'ebé etnis ne'e, iha 56. Kada etnis ne'e ninia kultura ne'e la hanesan. Ninia língua, ninia kór, ninia ne'e la hanesan. Hanesan Beijing, Beijing paling susesu ba ita hotu. Obrigadu barak ba maun Júnior, aprezentasaun ne'ebé maka interesante tebes, além kona-ba kultura, no mós nia networking iha Xina. Aprezentadór na'in-tolu, agradese ba ita-boot sira-nia tempu no aprezentasaun ne'ebé matenek tebes, ita fó basa liman maka'as ba sira. Di'ak, ha'u haree katak ha'u-nia alin sira, kolega sira universitáriu, joven sira, anak-anak SMA sira mak iha ne'e, presiza semangat nafatin atu rona. Agora ne'e tempu ba question and answer portion. Agora ne'e dehan katak husu no hatán, bele hi'it liman, naran, husi jurusan ne'ebé, universidade ne'ebé de'it. Ida-ne'e tolu ne'e langsung depois, kemudian, jawab saja, pergunta ne'e halo KISS, keep it short and simple. Ita bá fali ba to'o iha Betano, Betano bá tiha fali. Covalima mak mai ne'e aras. Ita halo hanesan iha Bada, tu universitáriu ninia perguntas. Entaun, aprezentadór sira, prontu de'it iha ne'e, ha'u fó uluk ba na'in-tolu. Se na'in-tolu husi universidade diferente, di'ak liután. Maibé uma-na'in, na'in-tolu mós di'ak hotu de'it. Ha'u fó ba na'in-tolu primeiru, atu husu perguntas kona-ba aprezentasaun ohin maun mana sira hato'o. Oke, ida mak ne'e ona. Pak dosen? Pak dosen. Iya. Ya, rua, presiza rua tan, ida mak ne'e ona. Rua, iha ne'ebá ona. Oke. Ita bá to'o besik AC, ne'ebá, AC malirin liu, besik mós. Ida, rua, mahasiswa anak-anak SMA, belum tamat. Oke, na'in-rua, na'in-rua uluk iha ne'e. Husi fakuldade Turizmu no Ospitalidade, i ha'u-nia pergunta refere ba iha maun Romário nia aprezentasaun. Ohin hatete, ha'u-nia perguntas primeiru, karik hanesan estudante bolseiru, ita bá iha Xina, depois ita tuir kursu tinan ida, maibé karik ita-nia kapasidade seidauk bele, no seidauk liu, entaun desizaun saida mak kampus fó ba ita. I depois, kona-ba ida tan maka, sira fó lisensa ka lae, karik ita estudante bolseiru maibé servisu iha Xina. Ha'u-nia pergunta sira. Ya, ne'e kondisiona pertanyaan ne'e, perguntas ne'e, husi DIT ba fali iha Cristal Balide. Espera katak Haslan mós prontu atu perguntas. Ya, kalau Bali. Ha'u-nia naran Manuel João Pereira Soares, Departamentu de Língua Portuguesa. Entaun, relasiona semináriu ohin, ita ko'alia kona-ba fasilidade. Entaun, hanesan sira, nasaun ne'ebé avansadu tebes, entaun, sira katak fasilidade kompletu. Entaun, ha'u-nia pergunta mak, oinsá, ho ami Departamentu de Língua Portuguesa, relasiona ho fasilidade ne'ebé iha, será que iha Xina ne'ebé, ba ami Departamentu de Língua Portuguesa, será que kondisaun ba ami iha? Kualkér estudu ou kualkér departamentu ne'ebá, será que ita ko'alia kona-ba língua ohin, ita-boot sira ko'alia ba língua inglesa ou língua mandarin? Entaun, ida-ne'e ha'u sente ita ne'e fasilita tebes, entaun, oinsá ami sira Departamentu Língua Portugeza, será que fasilidade ne'e kondisaun ne'ebá mós ba ami iha ka lae, prepara ami ka lae? Ha'u-nia pergunta mak ne'e. Obrigadu. Di'ak, ita fó ba ema na'in-tolu, maibé na'in-rua mak ita na'in-lima, karik sira ne'e sei malu-malu kecil, mak buka. Hei, ita na'in-lima, kan? Entaun, mikrofone ne'e ha'u fó na'in-tolu hotu atu fó jawaban, entaun, para bele halo sai maksimal. Maun Romário, ita halo. Iya. Obrigadu, mana. Mana, mana. Di'ak, Asoe, di'ak katak kuandu ita kursu língua Mandarin ba tinan ida nian, depois karik ita bá tuir teste la liu, saida mak akontese? Prontu. Ne'e akontese ba kolega balu, i kolega timoroan balu mós iha ne'ebá, nia kursu língua la liu, nia kursu língua la liu. Ba ita hatene katak ita-nia kontratu atu ba eskola ne'ebá tinan 5. Tinan 5, entaun se kuandu tinan ida ne'e sei fó ba ita kursu língua. Se kuandu ita kursu língua, mak teste la liu, ita tenke kursu língua la liu. Sei la fó oportunidade ba ita. Oke, ita hela tinan 3. Ita ba eskola universidade tinan 4. Ita sei kursu língua ne'e hotu, ita bele kontinua ba universidade, ba tinan 4. Entaun, universidade tinan 4, atu ita sei falta tinan 3 uitoan. Entaun, ita to'o tinan 3 hotu, ita la tinan ida. Nah, governu selu tinan 5, entaun tinan ida sisa ne'e, ita mak selu rasik. Ida-ne'e, ida-ne'e mak situasaun ba ita sini. Sira paga ita 5 anos, la liu sira. Ne'e akontese ba ita kolega balu timoroan ne'ebé eskola iha Nanjing University. Ne'ebé nia kursu língua tenke dala rua, tanba nia kursu língua tinan primeiru la, nia bá tuir teste la liu, entaun oportunidade ba nia atu tuir língua ba dala rua ne'e. Entaun nia bá universidade. Se universidade, nia paling tahun pertama, tahun kedua, tahun ketiga. Tahun keempat, nia bolsu laiha, nia bolsu sira. Entaun kada rua ita selu rasik. Nia paga rasik. Ne'e ita ne'ebá, hakaas an bá para, at least tinan ida ne'e, ita estuda língua ita tenke liu. Ne'e importante. Entaun ita ne'ebá ita halo buat ida. Ita ne'ebá ita-nia mak bá eskola mai estuda. Bá aula mai estuda. Bá aula mai estuda. Entaun ita buat ita halo. Ita la'ós mai ne'e, oh, tenke bá hola ne'e, hola ne'ebá, halo ne'e, halo ne'ebá, lia mate mós se não está aí, ita ne'e estuda la'ós. Ne'ebé hanesan, ba Xina kan kuandu estuda língua ne'e, tau prioridade ne'e estuda língua ne'e. Depois de tinan primeiru ne'e, entaun teste fasil, entaun estuda fasil. Timoroan, iha ida la akontese, ne'e, tanba kalu ne'e hanesan para estuda langsung, ne'e, tanba sasán hotu tanba baratu. Tua fali baratu, sigarru mós baratu, ne'ebé tua ten, sigarru ten, hai, baratu, susar ne'ebé. Ita tenke bá, ita tenke prioridade ne'ebá saida. Prioridade ne'ebá ba estuda, atu bele remata. Hanesan ohin ha'u koko tan, alin nia ida tan ida kedua ne'e, depois maun, mana, ita ajuda tan, kona-ba bele servisu ka lae, no, ba. Ba S1, sira la fó, sira la tolera ita servisu. Ba iha eskola ne'ebá. Maibé, ohin ko'alia mana, mestradu bele servisu, maibé husi mana sira la fó. Maibé ba S1, ita ne'ebá, ita iha eskola, tanba ita iha eskola, sira, sira. Oke, espera berapa, eh? Obrigadu. Apa mana? Oke, di'ak, hakarak hatán ba mana nia pergunta, alin mana, mana nia pergunta. Ne'ebé, ida bele servisu ka lae. Ohin hanesan maun Romário ko'alia, maksudnya S1, ita labele servisu iha ne'ebá, tanba servisu ne'e ilegál iha ne'ebá. Maibé, iha S1 ita bele halo internship. Ita-nia eskola sei prepara mai ita, ne'e ita bele halo. Agora, ne'e orsida bele esplika klaru de'it internship ne'e modelu oinsá. Maibé agora ha'u hakarak esplika lai, masteradu ita bele servisu ka lae, ita bele servisu iha Xina. Agora daudaun, masteradu, ita-boot sira ne'ebé masteradu, hakarak aplika masteradu, ita-boot sira bele servisu, doutoramentu mós ita-boot sira bele servisu iha Xina. Maibé, ita-boot sira la autoriza atu servisu saida, labele iha servisu tertentu. Ita-boot sira só bele servisu iha kompañia ida ne'ebé ita-boot sira estuda ba. Pokoknya iha kompañia. Ita-boot sira labele servisu dehan, labele servisu restaurante. Pokoknya ida ne'ebé ita-boot sira bá kaer servisu ita-boot sira-nia meza. Ida-ne'e la iha problema. Atu estuda kona-ba língua, karik ita-boot sira foti língua, ita-boot sira atu bá hanorin iha eskola. Ida-ne'e mós bele. Maibé saida ita-boot sira atu halo? Primeiru, bainhira ita-boot sira atu bá aplika ba servisu ida-ne'e, ita-boot ko'alia lai ita-boot sira-nia supervisor. Iha Xina bainhira ita-boot servisu ne'ebá. Entaun, nia halo karta. Nia halo karta autorizasaun, universidade autoriza ita-boot atu halo servisu, atu servisu. Karta ne'e iha ona, ita-boot foin aplika servisu. Aplika servisu, ita-boot masih uza viza estudante, ita-boot bele servisu, se halo pagamentu ita ba ita-boot sira la iha problema. Maibé, hanesan ha'u dehan tiha ona. La'ós ba servisu iha, saida, restaurante, loja, cleaner, ou servisu sira hanesan ida ne'ebé la'ós ita-boot sira-nia área, ema la hatán. Só ida ita-boot sira-nia área ne'e, sira hatán. Ne'e ya. Depois, uluk, ya, bazeadu na esperiénsia kompañia ou servisu iha ne'ebá. Se halo promosaun, mas sira, oh, servisu iha ami-nia kompañia, Ó sei hetan, por ezemplu, sira dehan, ó sai mai, ami fó sertifikadu, durante servisu ne'ebá, ami fó Mas dala ruma balun servisu la selu tan, balun hanesan ne'e. Ne'ebé iha. Ne'ebé karik ita-boot sira iha universidade balun aplika hanesan ne'e. Iha ha'u-nia S1, S2 mós hanesan ne'e. Agora, kuandu S1, bainhira ita tama terakhir, ita tenke halo internship. Bele iha ita-nia rai, ou bele ita-nia universidade ne'ebá prepara ba ita. Karik ita-boot sira medisina, bá langsung iha, serta ospitál. Maibé karik ita-boot sira la medisina, ita-boot sira eskola mak prepara ba ita-boot sira, saúde ha'u-nia ne'e, ha'u tenke bá iha área rurál ida, iha Xina ne'ebá, ha'u bá servisu ho kompañia ne'ebá, ho pos-na'in sira ne'ebá. Ne'e internship ne'ebé ita halo. Jadi, servisu iha, depois ita-boot sira mós bele la'o servisu, karik embaixada presiza ita-boot sira, iha ne'ebá, ita iha embaixada Xina, embaixada Timor iha Xina ne'ebé supportive, depois benar-benar haree ita ho di'ak duni. Ne'ebé, sira dala barak sempre koopera ho ita, servisu hamutuk ho ita, ho eventu boot-boot hanesan vizita do Estadu, ke lalais agora mós bá ne'e, ne'e sira uza estudante Timor halo protokolu iha ne'ebá. Depois, loron boot sira, hanesan 20 de Maio, buat sira ne'e. Depois, ita mós hanesan free ona, tahun terakhir, 4 tahun terakhir ne'e ita ladún eskola barak ona. Ita-nia tempu livre barak loos. Ita bele bá halo internship iha embaixada, depois sira suporta transporte ba ita. Ne'ebé, ita bele servisu iha ne'ebá, maibé la'ós servisu ida ne'ebé hanesan ohin ha'u temi tiha ona. Ya, muito obrigada. Lalais, ohin alin iha Fakuldade Portugeza, uluk iha Beijing ne'e, ne'ebá the first language university mak ita naran be. Ita selu para, ha'u bá ne'e sai the second language university. Maksudnya Beijing International Studies University, maibé ne'e mak bolu second language university. Iha ne'ebá ne'e língua hotu-hotu, portugés mós iha. Español, Itália, Árabe, iha hotu kedas. Atu fransés fali, ne'e iha hotu kedas. Maibé, iha ne'e bolsu la oferese ba departamentu sira hanesan ne'e. Kona-ba língua seluk, ne'e polítika. Sira atu domina mundu ne'e, língua ne'e, ne'e kultura. Terceiro, ba estuda ninia, ne'e uza ninia língua, uza ninia sasán, simu ninia osan, hotu-hotu. Ne'ebé iha ne'ebá ne'e, só loke de'it ba língua estranjeiru, sira loke de'it ba ema Xina. Mas se ita-nia bolsu ba ne'e, hanesan español ba, ne'e la iha bolsu iha Xina ne'e la iha. Maibé, kona-ba fasilidade ne'e, ne'e mak iha ne'ebá ne'e kompletu. Por ezemplu, mandarin, ami-nia laboratóriu mandarin, mandarin sulit la. Ne'ebé ita-nia tekan, ita-nia sai, la sai, ne'e ninia be. Pemimpin itu kita sulit kan tuan dan orang diskuti mandarin. Ini urusan. Portugés mós hanesan. Ema ne'ebá, la'ós ema Xina mak hamriik portugés, ema Portugal sira, ema Brazil sira. Entaun, ne'e fasilidade sira. Fasilidade hanesan suporta sira, ne'e fasilidade boboot, ne'e kompletu. Universidade ne'e, balu nia estudante ne'e 72.000, 50.000, 60.000. Universidade boot la hanesan. Ne'ebé sira fasilidade kompletu. Tanba ne'e, liuliu iha Xina kuandu ema oferese língua, oferese língua, estuda língua, ne'e iha ne'ebá ne'e, governu ne'e mak suporta língua. Ne'e mak ha'u hanesan apoiu internasionál uitoan, barak mós apoiu uitoan. Ne'ebé, atu keta atu halo kooperasaun sira ne'ebá, ne'ebá, mas kooperasaun ba liga, ne'e Portugal, Brasil, ne'ebá, ba fali Xina, ba, ne'ebé. Ok, ha'u aumenta uitoan ba língua portugés. Hanesan ohin ha'u mós bele komprende, ita kan nasaun nia lian ofisiál portugés. Karik ita eskola tiha lian, ita mai fali gradua ho lian mandarin, ho inglés, oinsá ho portugés. Lalika ta'uk ida, ita mós ita bele ko'alia lian portugés nafatin. Tanba sá, ita ohin maun esplika tiha ona iha slide ne'ebá, ita la moris ho ema Xina de'it, ita ne'ebá ita moris kompleksu ho ema ne'ebé ko'alia língua oioin. Até kolega ida mai gradua tiha nia bele ko'alia. Até kolega ida mai gradua tiha nia bele ko'alia lian Xina. Não deu. Nia bele ko'alia. So, nia bele ko'alia lian Xina. Ne'ebé, lalika ta'uk, ita sei aprende língua barak bainhira ita gradua. iha asosiasaun, ohin dehan ne'e, Asosiasaun Timor-Leste Student in China, ne'ebé ita halo atividade barak, i atividade desportu ne'e, ita sempre halo jogu CPLP. Ne'ebé ita ho ita-nia maluk CPLP sira mak sei halo kompetisaun futeból iha ne'ebá, dansa kultura, depois ita mós sei selebra loron CPLP nian iha ne'ebá iha Xina. Jadi, portugés ne'e la lakon, ita ne'ebá, ita sai ema ne'ebé multilanguage duni, karik ita eskola, ita bele ko'alia lian. Ita bá Indonézia, sira mós bele ko'alia bahasa Indonesia, ita bá Portugal, portugés, sira mós bele ko'alia, ita bá inglés, sira mós bele ko'alia, ita bá Xina mós bele ko'alia. Ne'ebé buat ne'ebé, ha'u bele hatete katak ba ita-boot sira, karik ita-boot sira hakarak duni atu bá eskola iha Xina, lalika ta'uk, tanba portugés mós ita-boot sira sei uza iha ne'ebá. Ita-boot sira hatene, karik ita-boot sira pernah rona Fórum Macau. Fórum Macau ne'e Fórum para Kooperasaun Ekonómika i Komérsiu. Ida-ne'e, tinan-tinan halo iha Macau, i Xina rasik maka lidera, ne'e,